Calling liam ka ngai lut kanam mi ti ho zo se in bon chawin jingka pha April ni sim som la khat sang ni le som ni la gup jingkal thu so hin ngai nam mi ti ho zo se in bon chawin ka hin lem cheuve tu ni in jang Manipur gam sung thu so hi han lang chale kukilen gam sunga deilo umta thu so ho muncho ma kona la khom na ho thu so ho anangai khom hi tin topic wai lut masanguvin ga sai no mule nammi pite henga hel sa to pon kinai nom penta cho hi ale sangni le somni le thuma pat sangni le somni le gup chan hi tanglowa ku kite in gal hin neyu chukiteng le email matio mail hi ho to ihung ki do lo na wa ji zong mi pi ho in zong I het so ke do hin chule buffer zone ipizia kisim ham email matiawin ipizia ai ho gamsung ahin chulu thei ham email matiaw cm pa in ai ho gamsung ko kilen gamsung ahin chulu thei la chun meitei to ko ki ka hi kicham na hi agu thima hi dam ti zong hi gel thei khopset hi separate administration mona ding la gamtum mona dinga hi ta chapa mi izanin gamle na madinga ahin kho aphal hitam ta chapa ho in ahin kho aphal naw to minu izat kitong kha hitam chule mi pa izanin gamle nam ngailut na zala amit changgeya anato do hi cho zo se cho athona ki nung le di hitam ti hi tule tu ahin ku ki cha te in itizat pen le chule ilainat pi pen khat hin ahin la meitei cm pa in kukilen gamsung ahin chulu thei chukil le ka kom le meilei ho in jang gu thima ai ho gamsung ahin chulu thei ho hi igela la hin agu thima hi meilei to ai ho ki ka hi cham na jong hi hi dam ti hi mi pi lung op kai ding hi in jingkal thu so anangai pantau hi te point khat nai na sei do chu hi ale achisa April ni sim sagi sang ni le som ni lagup ni khwa in faltol pi thanoban mona bam khi zia chapang mini in thina anato hichi chapang mini in thina na to hi vanoi pompi a holing lau zing hi in hito kilhona chun Manipur gam sunga zong email matio meilhei nupi ho hi in chutiang le amaho arambai ho chen ge in zong thu ahin seita in chule The Hindu Times in Asaina Chuhi Ale Hichi April date 7 2026 ni khoa Thayamban muna bom khizia chapang mini thina anato hi NIA khutna Hanover ki BOL hi ta in koi tha ham ipizia hi amho ina chu bom ki seblut ham tia hi NIA itile heso Kevin National Investigation ho khona hi ki pilot hin tula tu ahi amho hin nasata ahi holna holgilna anei lai to hin hito kilhona chu meilhei no pi ho in alang khanin protest abolvin alang khanin ki phinna anei vin tula tu a mi pi lung op kai na khat chu hi ala hin ku kite ka ba hi ti loi zong hi social media platform chom min zong akimodo thezin chule meilhei ho amho ki ka kilung nup mo na til neu cha a ze a zong hi khatla khat hi ki that to hi ti zong hi social media dungin anaki muzing ke in achi sa in zong in faltol pi in arambai ho in zong mi izan ham khat hi ana that uvin chukit deng le amo ki ka zong hi ki tha to ki ma to na hi jing ke ya hi hito ki lona chun meilei cm pa in zong visit aga bolin chule athite in sung ho to zong hin ki holim na aga nei zin a hi cm pa in zong ama ho athite in sung ho adona chu bom hi hoya pana hung ki kam ham ichen ge ya gam hla ham ti hin thu do na zong hi ana nei zin hi chi a athite in sung mi a ko na cm pa don but na api na achun ama ho in asayuvin bom hi gam hla ko na hung ki ka hi poi nai cha ko na bo hi bom hi hung ki kam hi ati a hi hichi akona mipi in zong a het do thei ma jing khadin zong a umin a hin la meilhei te in ango pen chele ko kite ka hi ti in zong a sei win chu teng le
biham gin chat je a thu ki sei he ti in jong hin mai lei ho journalist ho hian lang chuting la mo youtuber son jong hi ana sei win ka video ma se in jong keima in ei ho bol lo a hi dan le ei ho hi chinunga ei ho I khut ina lo ho jong hi neu khat na mi pi te het ning in jong ka hin phong ta in a hin la tu le tu a hi NIA khut na hi Hanover a bolo hi tai am ho hin tu le tu ai a khol pen hi koi kam ham koi tha ham ti hi chu teng le rambai tingol a leader pa in jong a sei kitna cho a hi a le hin rambai tingol leader karongan ba in social media statement hi chi chapang mi ni a thi na chung changa api na aman a sei na chu hi ale ipisi a hi ei ho iki tha do ham ipisi a hi ei ho iki tha to do ham ti in amo MLA minister ho chu nasata indem na a bol kinin a hin la direct a jang pana ichi vo pi in a sei lo wanga chun in direct a hin sei kuki te ngo na tabang in thu a hin sei jin a hi tabang dei lo ta thu so la so hi hung jing ding a hi in mei lei ho a pan a hin April ni sim som sang ni le som ni lagup ni kho in jong in fal tol pi in sata in protest a bolovin so le me lei no pi ho in jong rally achievin amo in hi si rally achina wa sei thu pi pen khat nu cho hi ale chapang that ho hi akin thei pe na hi na hin hol do na hin arrest na hin bol do na hin mat do hi chi to ka cho hi chi thilong hi chi chapang mi ni bom khezi a athite ni hi ki vui thalo ding a hi chukit le a point ni na amo in a sei ki na wa cho hi ala hin athat ho namat do phate ngul bo hi chi athilong hi ki ho in kala pan beb do hi ti in meite nu pi ho in ki phin na sang ta ne jin alang khana mei lei ho in fal tol pi a chapang mi ni athi zia ki phin na anei to ki hlona chun alang khana hin mongkot CHEPU KUKI village a ho chen na ho in NSCN-IM ho in hiti jun attack ihin bol pe kit vin hi chi ho hi iga gel to ala hin mei lei ho hin hoi lai muna hin kuki te hi kasumin sidem ti lung gel khat aneyu chukil le alang khana tang khul ho in hoi lai muna hin kuki te to hin ka ki do do thei te dam ti hi am ho in lung tu banai lai to hi April ni sim som sang ni le som ni lagup ni kho in jong KUKI CSO committee okul ho in jong notice of public ahin bolowin hi chi hi akin thei pen ti so ei ho okur muna KUKI CSO ho to tangkol CSO lam kai ho hi peace thu hi han lang chuteng le meeting thu a dinga hi am ho hin tuni sang ni le son mi lagup April ni sim som la khat ni khwa hi to khom na nei ding chuteng le ki holding ti a hi am ho in masanga chu press release ahin bolovin ahin la ai ho lam kai ho a ko na chun ani kho zo chu ahin chon su kidwin zani April ni sim som sang ni le som ni lagup ni kho a chun to khom na tangkhul CSO lam kai ho to ai ho KUKI CSO ho in ki ho na anei uvin a hi ai ho lam kai ho to mo lam kai ho in meeting anei yu ki ho na anei yu chu update hung ki bolding ipilam panga hi am ho in talks anei yu ham chuting le ipilam panga am ho in ki ho na anei yu ham ti hi apha da chang update hung ki bol update hung ki bolding a hi chuting le nam mi pi ti ho in zong question tampi hi ni hin dong win chuting le headlo chuting le lam kai ho phar sa lo wa kin zong mi pi ho hi tulut na le message hi ki mo bol thelo hi ti chu nam mi pi te in zong in heading win avela he sa na le thu phone ka hi nei kin na hi April ni sim som sang ni le som ni lagu zani kho in zong Manipur CM thapa hin kukilen gamsung ahin cho lonin chole sanapati mun ahin visit aga bolen hi chim sangai jong chun social media chun mei lei ho in buffer zone ahin khokal thelo ding EMT a mei lei ho
hi halang koi hi zong le email ma kiti phot phot chun kukilen gam sungai kilu sa loading hi ti social media platform chom min zong imuso kevin chutiang le lam kai ho in atu se yu zong is so kevin hi cho chu ki ha sei ta pontin a hin la ka sei nom thu bi pen chu hi ale email ma khat buffer zone an kho kal thei chutiang le biren sing in cm atu laya chu ipizia chu kukilen hung lut thei lo wa tu a cm tha pa hi chi meitei cm pa hin cm a hin tu le kukilen gam sunga nom ta hung lut thei ham ti hi mi pi zong ilung kham do mi pin zong thudo i ha nei pen kha thudo nei ha nei ovin a hin la kin ka sei nom pen chu hi ale nam thu sei ding chutiang le hi ta banga thil hong so phating le thu so hi han lang chuting la lam kai ho ko na her sa na be ya hi ka ngai lut kana mi pi te hi nga ke ho generally so hin imacha ke ho lungial su to a thil hi ka sei thei lo we he ti zong hi mi pi ho in ane ki he no hi tin chule email ma khanin gam sung a hin chu lu thei la chun agu thi ma hi kuki to mai te ki ka zong pi sum hi tam ti hi nam mi pi te ho in zong question ni ha bol pe no hi in kuki to mai te ki ka in zong imacha pis nai poi ti chu kana mi pi te hi nga he sa na le thu phon ka hin nei hi mongkot CHEPU KUKI village a NSCN-IM ho in attack a hin bol na win BSF jawan khat NSCN-IM ho in AKAP li uvin a hin la email mateo mail thei ho amo ho thusu a sei kit na chu hi ale kuki thing noi ho in okhud district in naga ho chen namun attack a bol ovin chuteng le izaka in fake news hi tampi hi amon akisim thuwin a hin la mai thlei ho in NSCN-IM in akap le ti wang hi amo ho a journalist ho in amo thu so hian lang FB page hian lang YouTube hian lang ip social media platform hin NSCN-IM ho in hiti hin achat lo ve ti in changkhat zong hi asai povin a hi KUKI Khulai 5 na ukhul district ki lital police station na kolba tangkhul naga singa tariba khul singda nangwai kaps no landa bi thokdok le politan thokle ngasi numidang waram pung manga gamit yangkhai rom ta ku matam da su litan police station ki manung chan na leiba MONGKOT CHEPU village da KUKI Khulai 5 singna manak nak palai ba sing thakgi nangwai rol kya kaps duna khuladu landa ki bi thokdok ta khuladu ngak sinu leiriba BSF ki person ama nangwai na param dai leikhidre haini hiram masi matang da konthang news na thajabya from da ipong pawgi matung inade Khulai 5 KUKI sing aduna nongwai kapsin lakhiba da BSF ki person adugi oi thangma lengnung da panba nongwai maru ama phawdok thon sakhiba loina person adu thogdok thokmo adumuk da laikhidabani haini laikhidaba person adugi chapsaba masak naming hawdik fawbi wena khamngamdre adum oinamak laikhidaba person adu West Bengal lagini haini hawdik thogdok thokfam da hen security force kangmu sangchinduna makhatana pamdo thoksing thoktuna bangak senbam sum thibu humgi thabak chathari haina su paw asina makhatari KUKI Khulai 5 na ukhul district ki lital police station na kolba tangkhul naga singa tariba khul singda nangwai kaps no landa bi thokdok le politan thokle ngasi numidang waram pung manga gamit yangkhai rom ta ku matam da su litan police station ki manung chan na leiba MONGKOT CHEPU village da KUKI Khulai 5 singna manak nak palai ba sing thakgi nongwai rol kya kaps duna khuladu landa ki bi thokdok ta khuladu ngak sinu leiriba BSF ki person ama nongwai na param dai leikhidre haini hiram masi matang da konthang news na thajabya from da ipong pawgi matung inade Khulai 5 KUKI sing aduna nongwai kapsin lakhiba da BSF ki person adugi oi thangma lengnung da panba nongwai maru ama phawdok thon sakhiba loina person adu thogdok thokmo adumuk da laikhidabani haini laikhidaba person adugi chapsaba masak naming hawdik fawbi wena khamngamdre adum oinamak laikhidaba person adu West Bengal lagini haini hawdik thogdok thokfam da hen security force kangmu sangchinduna makhatana pamdo thoksing thoktuna bangak senbam sum thibu humgi thabak chathari haina su paw asina makhatari MONGKOT CHEPU KUKI village a NSCN-IM ho in a ho ichian na ho attack a hin bolana satta chuting le BSF border security force o jawan khat amo akab li uchu mai thlei journalist so in KUKI te in tangkhul ho chen na ho in attack a ball ovin chuting le amo ho in attack a ball na ko na chun BSF mi khat akap khaw win tu le tu a hi akap khaw chu khol gil na anayu diu hi ti in zong email mateo amo journalist so in amo news a hitabang fake news so hi ahin sei pan kirivin hi chi a chu nam mi pi te ho in mai thlei ho tu so hi han lang mai thlei ho press release yan la iza kai thil a bol ho hi a bon cheke ya fake a hin chuting le ta zong anata san po hi te
ti chu nammi pi te hi nga hersa na hungki nei kin a hi hersa dinga lom a umale nampi media in nammi pi te kahin hersa ding chuteng le update hungki bol jingke ding a hi hichima sanga chun mai hlei ho thu so po mai hlei ho FB page hi han lang YouTube dunga thu sai ho hi anangai ovin lang analung liung lau hi evin anaki cha hi evin ti chu kanammi pi te hi nga hersa na le thupon hungki nei kit a hi tu la tu a hin ade sana igam sungu inam sungu din mun hi apoi ma zengin hi chi ze a chu taw na to tho in ei ho in zong pan lau hitin mei mar langin zong nasata a hin ki kap to na firing hi a zinge chuke teng le tu la tu a hin okhur manin zong ki kap to na hi jing ke a hi ze chun nammi pite in ibol deu chu taw na in anagel do zingu hite ki chai tai jingkal du so hin ngai nammi ti ho jok se na bon cha ni khopa